The music score. Yeah. Just come on. Yeah. Cứ xăm cho ra xe. Lại thằng giặc. Thằng ấy một tụi mình xe. Yeah. Hay cái mang tụi mình xe. Sini dah bermain. Yeah. Phải tung ang lên ini bagai ketal halok. Tubuh nang bay malai fina hene wan chuk jak. Buka bising ani tongon ini kesam halok. Hamjang masih misirek kejak oro. Ani yaksi yagra nini hamjang masih kopulong. Logi fai nai de nang buani chak pulong. Hamjang mani kelege nang babuji nai. Hamjang nai de hamjang mau tongo besuk dalwi dal kosto. Nang beri wei nai nai yang wasi nai boto kong na. Himi thang nai yang walang makolok kolok sa. Thang nai phonong nai salchak kuchuk hata yo. Nai sigei afro nang nohor gelagano. Nahar nai nang chikon no nohor nai haifano. Angle ni ne silai tong nai kuchuko. Nang bo nai di hani bus kangona tong nai yaksi yagra jota tong nai boro hene yano chajak nai bukha bising. Koplong tong nai logi khawak sane sinai. Mokte fai tong o ani nano wagai. Moito mani fai kicha micha haino. Bonang bahake pogir nai bukha bising ode chapjak ngi tong khabo. Yakar nai yang bono serap sani bai. Mukti fai tong ani kicha sani bai. Tangi yang besia mokal mukti hake de tong nai. Apung sapung reke woina tong finai nang bai. Gana gana angai ni mokal ni mukti. Fai tung fai ateng nobari ke tong te. Wati siwi tong ani sak finai. Angai sia ni ne busuk mak mukti. Nang tanai ani kesam halok tung te. Mukti fai fanang le mung sakere. Tok nai yang wo sasung hake no asuke ora. Fai di nung bai malai finai. Sini yagi nung bai tong lai mani kok no. Sao nai nai busuk sao tong sinai. Moi tu mani fai ajora. Nung bai yang le asuke tigana wono kok salai mani. No ani hene ang le wan chung na mani. Bukha bising go simi tong ruk thang ka akok rok. Tong ruk ka dine bukha bising go hake chobjak no sobjak goi na tong nai. Fai di nung bo ani nasib nai. Tong nai ani yapung tola wono hai mang. Nung bo nai tong ni ani men kasi ing nai. Salto salin si nung bai malai mani. Sao nó salai sini kecam nung. Kecam ya. Mun manam si. Dabra yagra nung nai nung bu ani sia. Hamjak mani ani kono mungsa sia. Sanka nono sani mang no thang nai. Langwa tong sa ang bo komor bo tong nai. Komor nai salja chungjot to. Hawo aje fake rang ti yu wan chuk di. Rang ingkha nini yaksi yagra tong nai nono sanai. Joto logi ri nai. Mungsa khanar nani sukang nang. Mutu kaya mokol no ke nung bo wan chung na di. Kuchukaya engke nang tong nai buni tola wono klugi tong nai. Sakaka nani si wan chuk kisana di. Hamjang ma wono tak leg di hai ke. Pogoi thang di nang hamjang mana pogoi thang di. Kuchuka nani si wan chuk hina di. Hit nang pa. Thang wa. Yang teri ya bo.